Ha jaĩma este ya el momento ñahendu hag̃uáicha ñane música añetetéva guarani ha jaipypy ha jaipyte ñane ka'a la guaireña ko'ág̃a ja oñe'ẽma ñandéve don Alfonso Patiño. Ore eikuaáiko ore ky'ỹi Volverete almacén ramo igeneral oguereko hína mercadería completo repuesto de bicicleta. Oguereko imba'e'ugua imba'e'uguata oraháta nde mamo eipotahápe hína. Ha pe orekuaa orekopaite piñón, bujía completo moto pe. En cualquier momento og̃uahẽntema ohepymo'ẽ. Carnicería José Pacu. Oĩva upépe hína ohepyme'ẽ baratomínte, oĩ de primera, segunda, de tercera, entonces so'o carne de vasca. Panadería San José, barrio San Blas, he'i hína peve. Eñembojántema pépe oiko hína pan, pancito, coquita, rosquita, palito, namby. Oekopaite hína che komaya. Heladería pe ko'ág̃a ijyke'y hína hova'emínte opyta. Og̃uahẽ upépe helado sapy'ánte pe sakuete onde pe picante estómago completo. Og̃uahẽntema upépe hepyme'ẽ baratomi ha egueraháta cantidad. Ñandu polka paraguaya péicha he'íva. Aipota ndevegua mba'épa che ojehúva che gotymi ahayhúva ipirúma che. Jepémo ipirukuemi hese nañekonsolame che tyvy ári araháre pero sapirukuemi ha'émi va'ekue voi peteĩ che purahéipe che ñe'ẽ guararietépe okañýma chégui jepémo ipirukuemi hese añekonsoláne che tyvy ári araháre pero sapirukuemi. Vale, vale.